Wetu wa ditunga, ndi nkulomba au nom wa jeunesse est kasaïenne bua utuambuluisha bua tukumona bua kukumbaja ma projet etu mu ma domaine mashilangana. Tudi bakutangila wewe bu bana batangila tatuabu, tudi bakulomba mushiha kutureshinyoka to, wewe ki espoir wetu wa malaba. On a l'impression que katuena ni mwanetu ku tête wa pays to. Mutsinu Frank Cholwe muye kukabinda ni ni machine. Ajaka kusalila munjili. Kukabinda bibike ni mona ya kumakasi. Il faut être ba jeune, tukali ni ma idée ma initiative, tukala ba entrepreneur, tudinzile mji munka yetu. Haji président mona volonté wetu. Udi bwa kutu accompagner mu volonté bwanyi, tutantisha ma mini entreprise yetu. Bana betu ba bakaji ba baluba, bato ba benga bana betu ba baluba bwalu babuni kaba to bamanya ku prendre soin wa bakaji to. Mbakesa ba kureta muluma mulubu hatukani mukajenda benza sorti. Babuni babambani mwabo bakaji nguchu kuku. Par exemple, we mu yaka déposer un projet au gouvernorat ani ku ministère campagne. Badi banga ta projet ba wimansha mu archive. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide. Une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Oui, toi, Frank Chol. Bimpa anweyo. Bwani me manji muswani kasai katanta kaya kumpala. Kibwa chini ndomba président Fatshi atutangila koku mu mishindu mishilangana. Njimweni mujimu, mujimu ewe muteka bantu bwani bawenza kaji me manji monani. Il faut et la pression bikola bolinga ina mwamba ni HGmu chijimu cha cha mujimu. Il faut d'abord à valoriser parole yenda nkayenda, donc bidio mwakula habiteka en acte, donc mbienzeji. Mema njumwe nkasani katanta bobo banga cha kumpala kulongolesha njila. Njila yo mimpa ni bitu faciliter tâche wa buni bwa bintu bibwela bintu bihatuka katuikalaka biji tu tunjana ba bintu bifuma ku Lubumbashi bifuma ku Kinshasa to njila yo milongoloka ibikala bimpa kabiji yeye mu mwenza bwanyi bikala a créer ma entreprise abuni munem anyi ma entreprise akaji ma foyer mwa manyi a relever ni bien des jeunesse kasayen wa pour réduire chômage. Donc chinji bwa kumwambila. Tout d'abord tetu bansonga tujibinja bwanyi président Fatshi Enza qui bate hetu kubanku mulonda hanyuma or que monde ka mu changer. Tutu tumona ku Mputu, ailleurs, bantu batanta baya kumpala, benza ma activité abu nkayabu d'abord adi produire. Tetu ba jeune ba mu Kasai katuena basue kuenza midimu yetu kayetu to, tubinjila bwani président atueshe midimu du coup comme ça et tubangu kuenza midimu tuheta makuta. Alors que normalement, il faut être ba jeune, tukali ma idée, ma initiative, tukala ba entrepreneur, tudienzele mdimu nkayetu, hadi président mona volonté wetu, udi bwa kutu accompagner mu volonté bwani, tutantisha ma mini entreprise yetu bwani, tufika tuheta bénéfice tukeba. Donc tetu ba jeune ba mu Kasai, il faut d'abord tudikolela d'abord et puis président mona volonté au bwani aturesha un peu plus d'effort, je sais pas moi dire comment Tshiluba. Tshindi mbwa kwamba chani président Fatshi udi père wa 26 provinces. Kena bwa kukala kukumba jamalo onsu du koto. Président Fatshi normalement udi représenter mu ma province, kuti ba gouverneur ainsi que ba député. Il faut tout le monde à travers bo banfu betu ba mu province ba tout soutenir bwani, tout le monde bwa kutanta malo to makwa, mais tout le monde ba mfumu betu ka ba to aider tout. Katona tusanka to. Par exemple, we mu yaka déposer un projet au gouvernorat ani ku ministère campagne. Ba dibanga ta projet ba we manche mu archive. Tant que mutu jini volonté ka dikane ni moyen ka ni capacité ka kwenza malo makwa buto. Chini mumba kwa mbla président Fatshi Chani a stimuler ba disciple benda bwani ba twelete tu ba jeune peut-être que fika ma objectif et makwa. Ce n'est pas facile wa ko atteindre président. C'est pourquoi muteka ba disciple benda ba député ba ministre ba kwa à travers eux message adi bwa kufika ba ni tukala turete mushino peut-être que en sortir en tant que jeunesse kasaïenne ou jeunesse de la RDC. Bamfumu betu kana bato ambuluisha to enza imijimu tutuke bakumona imijimu yenu, soutenez-nous, nous on est la génération de demain. Donc si la président Bwani mujimu mani année e année wa mujimu a stimuler ba disciple bene ba benza mujimu wa tumona ko fumu wetu wa ditunga njinkulomba ono wa jeunesse est kasaïenne Bwani utwambuluisha Bwani tukumona bwa kukumbaja ma projet etu mu ma domaine mashilangana tudi bakutangila wewa bubana batanjila tatuabu tudi bakulomba mushiha kutureshinyoka to wewa ki espoir wetu wa malabu turesha ko kumijimu tustimule turesha ma financement tukumana bwa ku réaliser ma projet etu kasala ka kwetu ka anuka kwetitetis. Ah, mukwa mulumba mwena njaja. Chena mwe bikola to anu mukwanga mwena kalabas wandek. Kibinji memo mai. Ndino bana betu bajabone ku mchaîne wetu wa mchaîne wa frère wetu mwanetu Franck Chola, abonnez-vous massivement, allez sur sa chaîne YouTube, Instagram, Facebook, partagez, faites le max au fait. Les problèmes avec nous les Kasaïens, on n'aime pas se soutenir, on attend que, je sais pas moi, les gens de l'extérieur ou les fantômes viennent soutenir nos frères. Tandis que quand on voit nos stars, on part s'abonner. Quand il y a Abed Achour, tout le monde est là, 1000 abonnés, 100 000. Or que lui, il a déjà gagné sa vie, il est comme il est, les peinards, que tu sois abonné ou pas, ça lui est égal. Par contre, notre frère, il a vraiment besoin de notre soutien au max. Soutenons-le parce que lui, il représente l'image de notre province. Donc voilà, comme on dit, petit poisson deviendra grand et voilà, c'est ce que je peux dire à nos frères et nos sœurs. Ndimo kule Tshilubas. You know, abani betu bon, c'est pour soutenir Franck Chola, ba maman, ba papa, ba kaka, ba jeune, jabone, mshene wenda. Quand nous quand soutenir han bantu ba kwa benda tot, nganga na yi, aimons-nous vivants. Ni la Franck Chola, merci. Bon, le m'inviter à plateau wenda, ça c'est pas quelque chose de facile. Muita ba mu réunion condition yon sundi mola to sakijela ni mu souhaiter longue vie. Ni président Fatshi amutangila ni meswa alusa Franck Chola wetu kwa kujimini Nzambe akubenisha. Wetu ao Franck. Kuju Mbujimayi. Ah, Mbujimayi uja no mujiemwe. Kai mwimpa tosi munyanguka yonso. Njila mijimu. Mayi nzembwa donc kuena nansha tshintu tshimuerela to. Bionso bidi anu bia bijesi. Tshindi bakuambila Fati tshianyi atuelela koku menji parce que rien ne marche ici en Mbujimayi. Bana kabena balonga mu condition mimpa to, baledi kabena babafuta to. Donc bana betu babaluma kabena ni midimu to. Rien ne marche. Il y a beaucoup de voleurs ici. Bonsoir mbavula bua manque wa mudimu. Mwena Nshimba wa ku Katanda. Mudi Mbujimayi ki mutu mudi misoko mikuabu to. To ki mbanji kunsela to. Mema ikala anu muluma. Ikala anu muluma tshiena ngeba muluma ikala wa tshisamba kayi tshisamba kayi to. Ikala anu muluma. En fait, bantu batshiena anu ni image ya ba bana betu bakasayen bakala bavu batraite bakajibumbwa. Mais bana betu ba mpindio bakadi un peu développé, vu ma voyage et tout, bah, ils savent comment prendre soin de leur femme. Bon, mukajwa baluba, primo d'abord te tu tutu nywe tu façon ya kujikomporter. Ka tu tutu jikomporter bu bakaji bonso ba mu bisamba bikuabu, batu bu basela me ba tricher to. Te tu baluba kadi ba mana kusela mukaji muluba, c'est fini pour elle. Donc kena bwa ku kuyambe lu bwa ku tricher to. Ye mu tricher dure tama complication akulu. Donc mukaji wa baluba, elle doit être soumise, respectueuse et puis propre et tout. Toi qui monte, tiens, nous fier toi. En fait, je suis. Hey, ndindamba ngezi midimu yonso ngambula mai. Eh, kabeni nzajito, donc je travaille. Bana betu babaka baba luba, comme je viens de le dire. Bato babenga bana betu baba luba, bwalu babuni kabato bamanya ku prendre soin wa baka jito. Mwana babuni mbakesa bakureta muluma mulubu hatukanyi mukajenda benza sorti. Babuni babambani mwabwa baka jinguchu kuku. Ujumu mwana. Alors tellement que mbateke mikenjai kibalukai tetu ba jeune fille babuni baba bachina mwana bake baba luba un peu développé baba fuma ailleurs ke betu ba mukasaye mu baji bambani mukajimbwa. Non, en fait, le mariage n'est pas ma priorité. Le mariage n'est pas ma priorité. Moi, je vais d'abord travailler. Kumbujimai kakwena midimuto. Kakwena midimuto. Et puis, ngenumi taboni kumbujimai. Je fais la formation à l'UNPP. Et là, la formation esthétique. Ah. Même le roi, nous pouvons dire que nous pouvons. Nga kujimuji maquiller. Non. En fait, tu ne quoi buchitu don hein. Donc kuyimuchenze l'exercice ya bunito. Make-up. Complexe ya chanana parce que tete bon studio ba manye kwa kula français. Mais ba Kim Kardashian ba ja bunyu kwa bus. Adi ba kula anglais, ba kula français, mishema, c'est parce que ils ont grandi avec. Donc modu tunga jabu baba ya kula. Donc quand beaucoup négliger moi kulu etu ba bobo to ba bobo kabe beaucoup négliger moi kulu wa bo moi kulu etu to. Frank Chola wetu. Bon journaliste munena mukasai kwetuka kujimini. Tuvalorizai Mbujimai bwani kwetuka kujimini to. Tuvalorizai Mbujimai kananga bwani kwetuka kujimini to. Presque Grand Kasai ntumonanga kuja kalejini makayabu. Oui, ni mumanya kulamba. Matuko abiga bishala. Bwawe kunanga hebo mukajifoka munanga shumbihemba. Bwalu mubihemba kimuka mushala amour éternel. To ati Frank Chola mwakula bibi amour vrai kena no mubihemba to. Mukanshi partout. Ça dépend maintenant ni muka juju ya ukatuta kananende shumuluma. Même Musamba Kanani président wa Jitunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nji Jimulombani atangila Kasai atangila malwa ja atangila Zembwa, Maï, Biance. En bref, il faut atangila. Ayikila ni ba autorité betu ba mu Kasai ba essayer wa ku arranger malu bayikila bwa nibikala batutanjila malonso parce que là tudi ni impression wani katwena ni muntu tu diriger to malu nzembo compliqué, malu mai compliqué, donc bien bidi compliqué, bien bidi mushika mukola, donc katwena ba mayasha kwenza to on a l'impression que quand on a ni mwana tuku tête wa pays to. Bon, bwa 2021 mama Njindomba bana betu ba mu Kasai ba changer mentalité, ba changer façon wa bwa kumwana malu ni wa jumvuji, qu'on voit malu ba changer, donc ba changer complètement. Kabinji jan bwani président Fatshi umbra mwabuji alwa kunekwa nwambila bwani wekesha mushinga wa transport ikala tumina bantu nzembwa ikala nutumina bantu mai non tetunga yetu d'abord tujincha ba ku changer tetunga yetu katona mwakukengesha na mutetu to lelo ujuma na mwena moto bwa kukwambula ka distance ka kesa mbimpo futa 1000 francs bwa chinga ku kengesha tutu jikengesha mutetunga yetu kushintuluka ntetunga yetu d'abord tetunga yetu bena Kasai il faut tunangangana tukwachishangana mwane tukena nyeshito eshi ujinchikesa muesha chikwabu bwanyi ajikumbaja mwana bwa kuvivre bimpa il faut tukwachishangana c'est ça katunjia bwanyi président ombuka mwabuji alwa twambila ni enza yenu enza yenga yenda kakukumbana to yenga yenda kakukumbana to il faut tukwachishangana chilejelu bana betu batu batumina nzembwa d'abord jumwana nbwa kutumina mwanenu nzembwa nzembwa iji gratuit donc kayena ni pan kuchalato bwa kwangata nzembwa kututumina tout un problème il faut tubanka kukosa mishiku tubanka kubikila ku téléphone tutumina nzembwa tandis que ça un truc que tu peux faire gratuitement pour ton frère, ta sœur, tu demandes à ce que il faut bakufuta, il faut bakubikila donc kabiena licence to tutu kengeshana mutetunga yetu après tutu bankwamba nyo président kena wenza président mutura moi tandis que tetunga yetu katwena twenza miji muto tetunga yetu katwena tukeba to katwena twambulishanga na to bana betu amukasa kimba na kwenza muji muto mbananga chishefu donc bamwanga tano nungwemu bamuteka mu biro kibijibo basukimba na kujima kukuna ils savent pas vraiment se rechercher donc c'est tout un problème ici pour qu'une personne puisse commencer de quelque part kufika chijiyachi il faut yeye bwenda donc bantu nanga simplicité to yusana mutoka ujini million mais mu voilà karatul kenda ni polo musombanji ou tungula matala bwanyi a produire bintu bivula bikala bya bunyi mais yusangana Kasayen ki munanga bito boba musana ye musomba mubujimi wendu ujima c'est tout un problème ba musana wendu tungula matala c'est tout un problème ye mimba mwana boss nye wa wendu rita là ça va. J'ai trouvé bwani Kasayen ou jin complexe ya buni peut-être pas Kasayen tout jin complexe ou du moins comment Kasayen ba mwambele le nuit servir hotel campando jubenga mais aju ya kukinu soit kulbumbashi uju bankwenza miji mwai facilement uyenza kabibi kwa mwana ba mu préférer ye par rapport à bantu abisamba bikwabu. Pourquoi? Parce que Dieu muji mwa ni force yonsu ni courage mais tandis que kwabu kimana nkwenza to changer une mentalité tunanganga nai tulekela bijanu tutangila malwa benda bunyi tuba mwana bunyi katona ba mwana to tutangila malwa jaisha jitunga kumpala par exemple jutangila d'abord malwa kweba bana bankimba ja tokimba voilà to ke utangila malwa mwena kumutumba ni bana benda ba voilà nungu wa mwenda bundumba wa ki mwenda bundumba to non abia bika bena bituisha kumpala to aji muntu muso kunyanga vi wenda ju munyanga aji muso kulengeja vi wenda ju mulengeja ça ne te regarde pas we enza vi we ba ni famille we ba ni zambi we ba c'est tout si on a vraiment peut-être tout réfléchir vraiment mushindwa tutuya vraiment kumpala atufranga wetu ao chichitangila Kasai chindi membo meme kulomba mfumo wa ditunga mwamisango bantu badikuluseka kwenda chintu chimo chitu inachi mukasai chidika chichimpa to tujini bwalu bwanjila parce que wewe kuchinsansa usotwe kukatanga ulibwa kulohoka uye mu vile mikwabu fasini mame kuneku bo kumbuka muneme mukufika na shakukabinda mbwalu bukola henda kukabinda kudi byakuja kudi matala kudi chomba kudi mafuta amakunza me kakwena mushindo wo kufika ku munemu to chindi mema bo mema kumulombo bwa Kasai mu 2021 il faut atwenzela njila d'abord idi twanga ja Kasai. Ni misoko idi kumpenga Kasai ni mwena ditu, Kasai ni Ngandanjika, Kasai ni Kabinda, Kasai ni Lomami. Bon, tshitshitangila ba jeune bansonga mfumu ifo akeba mushindu wa kututumina ku créer midimu kumona mushindu wa kuangata ba jeune mu administration wa l'État, parce que mu diba ditu je muye ku mairie, muye ku commune dusana mu administration mudi anu batatu, tandis que mu Kasai ku tshidimu ni tshidimu kudi bantu ba bajikija kalasa, kudi aba badi bajikija ni chini mema hani mpite kumulomba nchani bwa kumbusha chômage wa buni mu ba jeune. Mfumu wa ditunga udi bua kuorganiser mushindu wani jeune yonso idijikija droit, idijikija médecine, idijikija informatique, économie, au lieu bobu kuikala ba chômeur, mfumu wa ditunga udi bua kala ba intégrer mu armée, babuela mu armée directement. Armée doit être ba spécialiste, armée muikala ni ma hôpital, armée muikala ni ba informaticien, armée muikala ni ba économiste, armée muikala ni ba journaliste, de sorte que ditunga die kumpala tatu ludi koku plus ludi lwa économie wa Kasai kakwena vraiment midimu yenda par rapport wa balunda imwe misango badi ku Kinshasa, badi ku Lubumbashi, badi ku Goma, bakwambila nono kwetu kuneku mudimu diwenza mudimu mukesa, mais udi retrouver par rapport wa ku Mbuji-Mayi. Bon, idi nyama, c'est parce que muma province makwabu lusana muntu tukwambe diwenza wewa usa taxi moto udi retrouver par rapport à Mukasai. Mukasai taxi moto katoka video futa to dede ku Kinshasa yo hana papier mouchoir du de retrouver ku Lubumbashi memema muni mukuleja bwanjila mudu banda mashini uya imo misangu kasumbalesa ula tubintu twebolona tu mu Lubumbashi uhana udi retrouver facilement que ku Kasai. Ku Kasai mujumu mwehelu udi kunjama jama kabachena bulato bachete kabachena kokuto bajanu ni wo eu ni mulo eu kimulo mushindo to babyambamu ni mujumu wa bunyu kumbuzima bajanu wani il faut kala commissionnaire ambi mu 2021 il faut Kasai ka shontuluka mfumu atwelele menji a comprendre bwani emu kukwenda kumbelu atwelele menji ataenda malo anjila malo a mibawa mfumu dibwakala ni mudimanya, mais il faut atangila ku besoin du primaire mu Kasai beaucoup plus njila, parce que njila yo ikoku ya yumbusha bantu facilement uye ku Kabinda musinu Frank Cholo muye ku Kabinda ni machine ajaka kushalila munjila ku Kabinda bibike ndimona shu ya kumakasi kuwe kufika bimba njila Kabinda mo bomu njila mwena diteu il faut uye ku moto. Ane batutu betu bos mushindo kinywa tuja na muku développer province yetu à Lomami. Njo opportunité beji présenter yo uno atungushi nui tout soutenir namu nui tumena ma opportunité ebuwa bwashi tumone pe tout te ba jeune ba mukabinda batuja kwidi développer ma initiative ebuwa surtout bwa ba jeune, parce que après anwe nat alors sous tanu be kite mushindo washi nous tout préparer pe tout bien avant bwashi sous ano tenu kwa ngangi jumwefuku tui tumone mushindo kwidi en sortir tabike kala bibu wanya njo bwakinyi ne mushale papo nombo kwinu teka ne batu betu be entouré na fumo eto eumbu ni to akule ku fumo eto eumbu bwashi etwelele meshi na ne bana betu be kulupeselwa fachi bwakwija abonné pa chaîne tu YouTube tubafunde shina ja Frank Chola wetu mwamwa mukilubai mukisonge Frank Chola etu anuija abonné na mbokukala kulondanga ma événement culture et tout à Mukongo ane bako etu boso ba diaspora be ailleurs partout dans le monde nuija abonné ku chaîne etu à Frank Chola et tout bwa kukala kupatanga ma actualité akichika kwetu parce que abamba yeshi kwetu takushiminanga sunga tuenda ku maumbo akata mais tutentekeshe kwetu fachi yetu tajena mwanda wa mukabinda tajena mwanda wa mukabinda bwa kukatuka kukabinda nkufika ku Mbuji-Mayi eshinda njilwile bia bia. Mwimateke mwishinda byabya fumu etu eumbo fachi etutajele na mwanda wa mashinda fachi beton, hein? Fachi beton kabinda take na mashindanya fachi tansenga fana yo takwika bujimbo su sunkanale kamema take kujinya apart kukisalo kikata. Mubiaba mujanu ba champion. Tonga kula bia bungi to. Bunyi na ba.